Rest in peace isan Thiba Kangdana Leirkhiba Kaksing Kuna Umaten Awang Likaidagi Thinam Roslin Debi Kungi Purkida Siraga Taduna Ramle Haidi Kongzom de Numita Taban Song Kibasin Kibasing na Lanzari Haina Miyam da Seng Dorokli Ngaki Mamang da Tonga Mondum da Antoka Rama accident Tokray Angang Nupi Masa Mamang Kibadagi Hauzik Mayam na Thibagi Mamini May Tadokraba Kuki Kulanigi Kunjani Purom Tangkun Naga Bilis da Sangza Pamlauri Ngarang Yawalup Isin Inaw Ama Burmada Kapnadaba Leikhidre Kuraidagi Athouba Mapugi Lekondi Ngasinga Lebo Odisanu Ngasi Nongalamday Operation da Liken Bangladesh ni Pakistan Mioy Dising Amarom Gujarat dagi Pare North East ki state kaya rom da su yam laba Liken Bangladesh ni Kongkai Ema Pare na Pawasina Haidi Yelawmi Kun kaya Kuki Biles ni Haijin Dura Malem gi Mamang da La na Uhan na Bohonari Federation of Haumi Dominic Dan Kenang Koba Kuki Zo Masa PTF Yauna SAC ga Tonjang le Kapnabada ngasi sikre Mapagi mamingna Tangkuye Khai Mamagi mamingna Sing Sing Ningte Kawi Haidi Pakistan na maram oiraga BJP Congress fawa yamma nungsinakre Aikhoina kuki nataba topa yeknaba ama amuk ngakise haibaro political ni wafam nate aigi nungi oiba athrasi babta bibana tro haina arambai tengkon ki PRO robin ngang pharakpam na phongdrokli extortion ga mari lenana ULP gi mioi mari amasung makoi ga mari lenaba ama wangkai thanga pat mapandagi phare makoi sing adudi ahan bada uwang mamayum Azizur Rahman Elias Tiger sahi yangkai ga nithoi of mayang impan pengun Yangbi Mayalekai Impan West AP Hapta Golapati KR Len Impan East Ani Subada Sheikh Wasim Raza Elias Wangthoiba Sahi Kuntra Kiamgai Muslim Mayalekai Impan East Ahum Subada MD Farooq Khan Elias Kengba Sahi Taraga Mapan Phabak Sau Konungma Impan West Mari Subada Phusam Asmir Elias Kakpa Sahi Kunkabari Mayang Impan Bengun Yangbi Makhalekai Impan West Makhoi ga mari lenana Phadaba miyoy tuna khulakpa mibosana Sahi Nipuga Mari Wainam Sawambung Main Road Impan West Hadiba miyoy mari asi Impan Manungda extortion tawba masung migi Percent oina thabak ti yausilaga maranagi oiba senta namagi maramda phabani hairi